I will reach out to people all over the world to spread the sunnah. My life can be sacrificed for my Murshid's sake. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Sayyid al-Mursaleen. Amma ba'd, fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajeem, bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. As-salatu wassalamu alayka ya Nabiyallah, wa ala alika wa ashabika ya Nurallah. Dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, let's hear the Madani news of Dawat Islami. Today's headlines. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. The visuals of the 3-day Hajj Tarbiyati Ijtima held in the global Madani Markaz of Dawat Islami, Faizan Madina, Babul Madina, Karachi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Virtues are conveyed to the martyrs of factory accidents and recent rains in the global Madani Markaz of Dawat Islami, Faizan Madina, Babul Madina, Karachi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Dr. Shura Sayyid Muhammad Luqman Attari Mudassir Ali delivers a sunnah-inspired bayan among the students of the class of Dar Hadith. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Maulana Qadim Hussain Qadim Qadri Damat Barakatum al-Aliyah visits a Madani Markaz Faizan Madina in G11 Islamabad. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. A Madani Halqa is held in Nairobi, Kenya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. And now the details. During the 3-day Hajj Tarbiyati Ijtima held in the global Madani Markaz of Dawat Islami, Faizan Madina, Babul Madina, Karachi, Shaykh Tariqat Amir Ahl-Sunnat, the founder of Dawat Islami, Allama Maulana Abu Bilal Muhammad Ilyas Attar Qadri Razavi Damat Barakatum al-Aliyah, delivered a sunnah-inspired bayan and answered several questions as well. Furthermore, he also demonstrated the practical method of donning the pilgrim robe. Let's proceed to the Hajj Tarbiyati Ijtima. کہاں کا منصب کہاں کی دولت، قسم خدا کی ہے یہ حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ جھوم جاؤ حاجیوں کہ بیت الحرام کا حج کرنے والوں پر ہر روز اللہ عز و جل 120 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 نظر کرنے والوں کے لیے۔ یعنی مختلف روایتوں میں یہی دیکھا ہے کہ یہاں نظر سے مراد کعبے پر نظر کرنے والوں کے لیے، اس میں حاجی کی تخصیص ہے، حج کرنے والے کی۔ پاپا بعض اوقات فون آتے ہیں تو اس میں جو بات کرنے والا ہوتا ہے سامنے کی طرف سے تو وہ مختلف سوالات کرتا ہے، یا فون کے علاوہ بھی لوگ مل جاتے ہیں تو حرم میں دنیاوی بات ہو جاتی ہے پاپا، تو آیا کیا اس کی اجازت ہوگی کہ مسجد الحرام میں دنیا کی بات کر سکتے ہیں کیا؟ دیکھو مطلقاً مسجدوں کے لیے دنیا کی باتوں کی ممانعت حدیثوں میں موجود ہے، جیسے کہ حدیث پاک میں ہے کہ مسجد میں دنیا کی باتیں نیکیوں کو اس طرح کھا جاتی ہیں جس طرح آگ لکڑی کو۔ یہ ابھی سے نیت کر لیں کہ مسجدین کریمین، مسجد الحرام میں بھی مسجد نبوی شریف میں بھی موبائل فون آف رکھیں گے۔ یہ نہیں، یہ طواف کرتے ہوئے بھی مجھے پتا چلا کہ وہ موبائل فون کی ٹونز بجتی رہتی ہیں اور نعوذ باللہ من ذالک میوزیکل ٹون بجتی ہیں۔ توبہ استغفر اللہ، میوزیکل ٹون تو یہاں بھی گناہ ہے، جائز نہیں۔ پھر وہ بھی مکہ مکرمہ میں اور وہ بھی مسجد الحرام میں اور وہ بھی کعبہ شریف کے گرد طواف کرتے ہوئے، توبہ توبہ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو ایک گناہ کا وہاں تو لاکھ گناہ ہے۔
तो यहाँ भी तौबा करनी है, म्यूजिकल टून अपने मोबाइल फोन से आज और अभी बंद करनी है। तो सांस बाद में लेना है, पहले गुनाह का गला घूंटना है। तो ठीक है, ये तय हुआ हाजी साहबान, हाजिरीन नाजरीन, जो हज पर जा रहे हैं वो हमें अपनी नीयतें भेजें कि अपनी नीयतें कर ली हैं कि मस्जिदन करीमैन में हम टेलीफोन की टून बंद करेंगे, और साथ में ये भी नीयत भेजें कि हमने तौबा भी कर ली है और अब आइंदा हमारे फोन में म्यूजिकल टून नहीं बजेगी। आप जल्दी जल्दी SMS करें मदनी चैनल पर। बाबा जब मक्के पहुंच ही रहे तो क्या ही बेहतर हो गया, एहराम आप ही एहराम बांध के बैठे हो। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द। ये एहराम बांधना, देखना, सफर मदीना के ये मामला, उम्रे का तरीका हसरत से देखना है, अपने अंदर तड़प और तमन्ना पैदा करते हुए देखना है। ये अपने देखिए तहबंद बांधना, उमूमन जो पहली बार जाते हैं उनको आजमाइश रहती है। पहले तो आपको घर में तहबंद बांध कर, ये खासकर तहबंद या पूरा ही एहराम बांधकर चार दीवारी के अंदर थोड़ा चलने फिरने की प्रैक्टिस कर लेनी है, वरना क्या होगा, आप एकदम यानी कि वो अचानक बांधेंगे, फिर चलो भाई एयरपोर्ट, अब एयरपोर्ट पे ढीला है तो परेशानी, ज्यादा टाइट है तो परेशानी, खुल गया तो परेशानी। तो इसलिए घर में इसकी प्रैक्टिस करके जाने में आगे सफर में सहूलियत। बांधने के कई तरीके हैं, इसमें एक तरीका अर्ज करता हूं जो मैंने ज्यादा मुवाफिक पाया, थोड़ा सा सिरा इसका वो बाहर निकला हुआ रखें तो आसानी रहेगी। अब ये पूरा इस तरह खींच लें और यहां इसकी गिरफ्त कर लें, और ये ऊपर की तरफ से इसको सेट करें, नीचे की तरफ से नहीं, पेट की तरफ से। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क। अभी इसको यूं थोड़ा आगे से फोल्ड कर लीजिए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। ये मैंने सिरा जो बताया था ना आगे का, ये छोटा सिरा इधर वाला जो पुष्ट की तरफ है ना, ये थोड़ा रखना है, यहाँ थोड़ा बड़ा कर देना है। और ये लट्ठे का हो, तौलिए का बहुत गट्ठा हो जाएगा। लट्ठे का होगा तो आसान होगा, लेकिन लट्ठा वो हो कि जो मोटा हो, अगर पतला हुआ पसीने से या पानी से या वैसे ही राने वगैरह चमकेंगी, तो अगर नमाज में कदरे माने सित्र चमकता रहा तो भी नमाज होगी ही नहीं। और इस तरह का कपड़ा का जिससे सित्र चमके, ये दूसरों के सामने पहनना भी गुनाह है। ये हो गया इस तरह, ठीक है ना। अब इसमें बेल्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, और ऊपर के लिए तौलिए का हिस्सा जो एक सादा कपड़ा और ये ऊपर तौलिया, तो ये वजनी होता है, वरना हवा से ये बार बार उतरता रहेगा, नमाज में उतरता रहता है, तकलीफ होती है। ये जरा कम उतरेगा नमाज में, हवा से भी कम उड़ेगा निस्बतन। ये इस तरह रखकर इधर थोड़ा रखा और उल्टे हाथ की तरफ ज्यादा रखा चादर, और अब ये सीधी तरफ डाल दिया। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। अमीर सुन इंशाल्लाह चल के बताएंगे कि इस तरह एहराम बांधकर चलना कितना आसान है।
Let's take you now to the Sunnah-inspired bayanat delivered by Muballighin Dawat Islami and several gatherings of the 3-day Hajj Tarbiyati Ijtima held at the Global Madani Markaz of Dawat Islami, Faizan Medina, Bab al-Madina, Karachi. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. آپ حج پر جا رہے ہیں، رفیق الحرمین یہ اپنے ساتھ رکھیں آپ، اور ابھی تربیت میں بھی ساتھ رہے تاکہ جو باتیں بیان ہوتی رہیں آپ اس کے ساتھ دہرائی بھی کرتے رہیں. جیسے لبیک پڑھائی جا رہی ہے تو یہاں لبیک صفحہ نمبر 74 پر موجود ہے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. مدنی انعامات پر کرتا ہے جو کوئی عمل، مغفرت کر بے حساب اس کی خدائے لم یزل. مدنی انعامات پر عمل اور روزانہ پابندی سے فکر مدینہ کرنے والے کتنے خوش نصیب اور سعادت مند ہوتے ہیں، اس کا اندازہ اس مدنی بہار سے لگائیے. ایک اسلامی بھائی کی تحریر کا خلاصہ ہے، الحمدللہ عز و جل مجھے مدنی انعامات سے پیار ہے اور روزانہ فکر مدینہ کرنا میرا معمول ہے. ایک بار میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں عاشقان رسول کے ساتھ صوبہ بلوچستان پاکستان کے سفر پر تھا. اسی دوران مجھ گناہ گار پر باب کرم کھل گیا. ہوا یوں کہ رات کو جب سویا تو قسمت انگڑائی لے کر جاگ اٹھی. جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خواب میں تشریف لے آئے. ابھی میں اس پیارے پیارے رخے روشن کے جلووں میں گم تھا کہ لبہائے مبارکہ کو جنبش ہوئی اور رحمت کے پھول جھڑنے لگے. الفاظ کچھ یوں ترتیب پائے، جو مدنی قافلے میں روزانہ فکر مدینہ کرتے ہیں میں انہیں اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤں گا. Dua and Fatih Khani were observed by the participant Islamic brothers of Madani Kafla, Madani Inamat and Madani Tarbiyati courses for the conveyance of virtues to the devotees of Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wasallam who got martyred during the factory accidents in 2 cities of Pakistan, Bab al-Madina Karachi and Markaz al-Awliya Lahore, and the martyrs of recent reigns. Muballigh Dawat Islami and Rukn Shura Abu Mansur Haji Afur Raza Attari Muttasil al-Ali and Muballigh Dawat Islami and Rukn Shura Abu Milad Haji Barkat Ali Attari Muttasil al-Ali also presented the Islamic brothers with their Madani pearls. Let's take a look. میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ اپنے سینے میں مسلمانوں کی محبت اور ہمدردی برا دل رکھتے ہیں. جب بھی کبھی ہمارے ملک میں کسی طرح سے آفت آئی مسلمانوں پر، چاہے وہ زلزلے کی صورت میں ہو، چاہے وہ سیلاب کی صورت میں ہو، چاہے وہ بارشوں کی صورت میں ہو، امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ کی دعوت اسلامی کے اسلامی بھائیوں سے بالخصوص مسلمانوں سے اپیل کی ہے امیر اہل سنت نے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کی خیر خواہی کی جائے، ہمدردی کی جائے. امیر اہل سنت نے فوراً سے پہلے الحمدللہ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر ان لوگوں کے لیے فاتح خوانی کا سلسلہ کروایا، ہمدردی کے الفاظ ارشاد فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب مسلمانوں کی مغفرت فرمائے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی، آئیے آج ہم بھی ان اسلامی بھائیوں کے لیے جو کہ مرکز الاولیاء لاہور میں، باب المدینہ کراچی میں فیکٹری میں آگ لگنے میں جل کر مسلمان شہید ہوئے، یا بارشوں میں اسلامی بھائی جو ہیں وہ شہید ہو گئے، بہہ گئے، یا زخمی ہوئے، یا جن کا نقصان ہوا، یا جن کے بچھڑ گئے، آئیے ہم سب مل کر ان کے لیے دعا کرتے ہیں. اور یہاں عاشقان رسول موجود ہیں، راہ خدا کے مسافر بھی موجود ہیں.
وہ اس ٹائم پہ بھی موجود ہوں گے جنہوں نے اپنی زندگیوں کو دعوت اسلامی کے لیے وقف کر رکھا ہے، دین کی خدمت کے لیے، علم دین حاصل کرنے کے لیے 12 ماہ کے مسافر بھی ہوں گے، اس میں مدنی قافلہ کورس والے اسلام پہ بھی ہوں گے، تو بہت سارے اسلام بھائی عاشقان رسول موجود ہیں۔ نہ جانے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کس کی بات فوراً قبول ہو جائے، مسلمانوں کی مغفرت ہو جائے، ان کے درجات میں بلندی آ جائے، اور جن کے زخمی ہوئے اللہ ان کو جلدی روح صحت کرے، اور جن کے نقصان ہوئے اللہ تعالیٰ ان کو بہتر بدل عطا فرمائے۔ سونی جلوائے یار سے اس کو فسانا، جلوائے یار سے اس کو فسانا، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے۔ مبلغ دعوت اسلامی and Rukn Shura Abu Amjad Sayyid Muhammad Luqman At-Tariq Muttasil Al-Ali delivered a Sunnah-inspired bayan among the student Islamic brothers of the class of Dar Hadith at Jamiat Al-Madina in the global Madani Markaz of Dawat Islami, Faizan Madina, Babul Madina, Karachi, Pakistan. He gave them a mindset to travel in Madani kafilas for the training of Sunnah. Let's take a look. Dawat Islami ki qayyum sare jahan mein mach jaye dhoom, is pe fida ho bachcha bachcha, ya Allah meri jholi bhar de, ya Allah meri jholi bhar de, ya Allah meri jholi bhar de, ya Allah meri jholi bhar de. Maulana Khadim Hussain Khadim Qadri Damat Barakatum Al-Aliya visited a Madani Markaz Faizan Madina in Maharvi Kabina G11 Islamabad, Pakistan. Meanwhile, he enrolled his son for Dars Nizami in the Jamiat Al-Madina. हमको अत्तार सुन्नी आलिमों से प्यार है, हमको अत्तार सुन्नी आलिमों से प्यार है, इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। Moreover, he praised and appreciated the services presented by Dawat Islami and Madani channel at a global level. Blessing with his prayers, he expressed his views. फैज़ान मदीना इस्लामाबाद का ये विजिट किए है, हर क्लास को मैंने देखा है, बहुत मुतासिर हुआ हूँ। इतना बड़ा ये जो प्रोजेक्ट है, ये इंतजामात अरबों के रुपयों के हो रहे हैं, और ये जामियात बन रहे हैं, और एक मुल्क में नहीं बल्कि सारी दुनिया में ये सिलसिला जारी सारी है। मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी मुतालिक अल्फाज से पेश नहीं कर सकता। रब्बिल आलमीन ने इस मर्द मोमिन को वो एजाज बख्शा है, दुनिया के कोने कोने में अमीर अहले सुन्नत ने तो नौजवानों के पूरे जिस्म पे शरीयत मुताहरा के फूल जो है ये नक्श नगार खींच दिए हैं। दावत इस्लामी के मदनी मुन्ने जब चलते हैं ये खामोश तबलीग हो रही है। मैं समझता हूँ कि अमीर अहले सुन्नत ने ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को जिंदा करके जो इनकलाब बर्पा किया है, इनकलाब ऐसा है कि हमेशा रहने वाला इनकलाब है, और जो जो वक्त गुजरता जाएगा हर तरफ जो है ये मदनी मुन्ने नजर ही आते रहेंगे। अल्लाह की वजह से ये फहाश यानी की रोकथाम के लिए मदनी चैनल ने एक अहम किरदार अदा किया है। मदनी चैनल ने शरीयत मुताहरा के नक्श नगार खींच के उनका तदारक कर दिया है। जो एजाजात मैंने देखे हैं, जो असलाफ का नमूना मैंने यहाँ देखा है, जो फयूज बरक़ात शरीयत मुताहरा के इस मरकज में मैंने देखे हैं, उनसे मुतासिर होकर मैंने अपने बेटे को ये इस्लामाबाद ये फैज़ान मदीना में दाखिले के लिए इसलिए मैंने हाजिर किया है। दुआ है कि अल्लाह ताला फयूज़ बरक़ात हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, और आसातिज़ा किराम को और अमीर अहले सुन्नत अल्लाह ताला उनको उम्र खिज़री अता फरमाए, और उनके फैज़ान जो है ये क़यामत तक जारी और सारी रहे। मुझे दावत इस्लामी से प्यार, तो अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ है कि हमें इस पुरफ़िज़ा दौर में नबी पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को अदा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, और ये दावत इस्लामी को अल्लाह ताला दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की
زندگی عطا فرمائے. امیر اہل سنت ابوالبلال مولانا محمد الیاس قادری کا یہ فیضان قیامت تک جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ، اور اس کو دن رات دوگنی چوگنی 12ویں 14ویں بے شمار یہ فضیلت نصیب ہوتی ہی رہیں گی. امیر اہل سنت کو اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز دے دیا ہے، جدھر بھی نگاہ کرتے ہیں حضور کے مدنی پھول کھلتے ہی جاتے ہیں. امیر اہل سنت کو اللہ تعالیٰ عمر خضری عطا فرمائے. Alhamdulillah Azza wa Jal. A Madani Halqa was held in Nairobi, Kenya, in which Muballigh Dawat Islami and Nigran Kenya Makki Cabinet delivered a Sunnah-inspired bayan in the local language and presented the Islamic brothers with an invitation towards righteousness. Let's proceed to this Madani Halqa. Ya rahmatan lil alamin, ya rahmatan lil alamin, wahye khuda tera sukhan Qur'an tera pairahan zere qadam arshe bari zere qadam arshe bari ya rahmatan lil alamin, ya rahmatan lil alamin, ya rahmatan lil alamin. چہرہ کرم کا آئینہ سر رفعت حق کا نشاں ابو ہے محراب حرم آنکھیں ہیں غمخار جہاں ونور جس میں محترم شام ابد زلف کرم صبح ازل لاہ جدید. You are watching today's Madani News. Inshallah Azza wa Jal. We will be back with more. Keep watching Madani channel. Fight against backbiting will continue, Inshallah Azza wa Jal. The movement for enlivening masajid will continue, Inshallah Azza wa Jal. Sallu ala al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad. I will reach out to people all over the world to spread the sunnah. My life can be sacrificed for my Murshid's sake.